Tails ng W or M? Ako, Tails. W or M? W. Oh, DM. Kayo magsaserve. Kami pipili kung serve ano? or receive. Ano kaya? Serve tayo, receive. Ano gusto mo? Kabala. Sir. Serve? Lance Oh, of serve. bola. Oh, Galing. gusto mo Bossing, serve, pinlay mo diba? na. Pinlay mo na. Forehand, backhand. Ikaw mag-serve. Ikaw na. Wag yan. Wag yung Backhand mga red. ako. Yung Wilson lang gamitin natin, ha. Si Lance. Wilson lang. Lagay mo sa bulsa mo. Wag na yung black, ha. Sige. Only test. Asan na yung isa? Asan yung may black, sir? Yung may black na bola. Ayun yung may black? Okay na. Game. Only serve sa start. Only serve hanggang ma-shoot. Go. Yeah. Only serve. Ganyan ka, bossing. Dapat ganyan. Pa-side. Yan. Sige pa, serve pa. I-try mo munang ganon. Try mo munang ganon. Sige. Sige, last. I-try mo muna yung ganon. Dito, hawak ka dito. Yan. Pagtapon mo, i-ganon mo. Try ganyan, yan. Sige, try mo. Pag ganon, i-pronate mo. I-serve mo muna yung last serve mo dati para ma-sure. Para ma-shoot. Go. Yung normal serve mo. Yan. Yun. Yun na lang muna. Yun na lang muna. Ganun lang, ipasok mo lang. Pasok mo na lang. Yan. Ano yan? 15. 15 sila, 15 bossing. love. Ano ba dapat mauna? Love 15, 15 love. Tingnan mo mga kalaban mo. Kung sino yung nag-isa-serve. Okay. Okay. Andre, pa-close. Bola. Ball. Backhand ka sa akin. First serve ba yun? Second na yan. 30. Love 3. Yung serve mo na lang muna para ma-shoot. Ganda. Nice shot. Oo, di ba? Hindi shot. Ano? Love 4. Kailangan bossing. Bossing, go. Go, bossing. Game. One love. Okay lang yan. Okay lang yan, bossing. Ay! Pwede. Harap ka pa. Forward dito. ka pa, forward ka pa.
Pag nasa right ako, diyan ka. Pag nasa left ako, takbo ka sa left. Right. Dapat opposite tayo. Sige, only serve. First serve, only serve. Oy! Visit! Ah! 15 love. Ah, pwede ka dyan. Pwede kang mag-forward. Fault. Mukhang apat lang tayong gang 9 ah. Di ba Lakasan nag-chat mo. ko for court 6, di ba? Tama? Oo. Nag-chat ko sa GC court 6. Parang uban late daw, di ba? Okay. Okay lang yung bossing. Bola. 3 love. Kay Nether, pwede kang forward bossing. I mean like dito. Baho nito. May isda. Fault. Okay nan. Tula ko lang yan. $15, 3, 5-3, Yeah. 3-5. 3-5. Lapit ka, bossing. Diyan ka. Oh. Ah, yan. Lapit ka. Pwede ka lumapit. Shot. Shot. Nice. Ah. Oh. Oh. Ano ba yan? Kakainis. Dapat pababa. Dapat pala pababa. Ha? 4-5. Dapat pala pababa. Dapat ginanong ko. Shit. Ah! Game. 2. 2 love. Hayaan mo, bossing. Tayo na, bossing. Lucky. Ay, sorry, Ay, sorry. nako. Hawakan mo muna, bossing. Sige, ako na. Oh, pwede, pwede. Pwede ka sa harap. Nice. Oh! Ano? Good. Nandiyan Ano? si Stephen. Ano? Mamaya kayo. 50 love dito ako, bossy. Isa pa. Kung talagang kaya Ano? mo. 15 love. Backhand ka lang sa akin. Ano ba? Isa pa ba? Oo, kung ayaw mo pa Isa pa? mag-ace. Hindi, dito. Ah. Sa akin. Yabang oh. Wait. Oh, wala. Oh, ano? Fault. Girly pop. Ah. Ah, Ano? binigyan ko na kay Scott. 3 love. Na, bossing. Wala. 3 love. Habol tayo, bossing.
Ina! In. 4 love. Okay. Sorry. Stephen. Pinascore ka lang talaga namin, Lucky. Ball please. Ball pa ba? Ay. Wait. May isa ka pa. Po. Ay. 15. 4-5. 4-5 pa lang. 4-3. Hoy, 4-5, di ba? 4-3, girl. 4-3 ba? Oo. Maduga, 4-5 yun. Bakit ganon? Putik. All Deuce. 4. All 4. 4-4. Bakit? Kalagot. Yan. Backhand ka Go, sa bossing. akin. Nice. Out. Advantage. Okay lang. Ball, please. Advantage na tayo, di ba? Meron pa? Bossing. Gagano. sorry. Hoy! Shot! Out. Out? Ano ba yan? Haha! 3 na! 3-0. Ayan, okay na yan. Yan. Mahina na yan. Dito na yan. Woo! Alam ko dito na yan. Talikod pa ako? Bye-bye! Only serve. Nakadalawang serve na ba siya? Nainis ka naman. Ha? 5 lang. Bola pa? Sige, dyan na muna. Oh. 5 all. Ball coming. Anong 5 all? Ha? 5-5 tayo. Talaga? Hindi nila, di ba? Nakascore ba tayo? Hindi nila nabalik. Kailan? So score natin. First 5-5. serve ko to. 3 love. 3 love ba? Love 3. Dito na ako. Gaganon lang ako. Toink. Isang pangarap. Ang ina mo. Di ba? Backhand kayo Oh, sa akin. bossing. Ano? 4. Good yun.
Hoy, 3-5 lang. Pag nag-net, tapos naglaro niyo pa yan. Pero sa serve lang pag nag-net, ayun yung walang score. 4 love? 3-5? 3-5. Ah. Shot! Ah. Ano? Ace yun. Ah. Ha? Ge! Ah! Tumatakbo. Sige! Isa ka na lang, magkakascore na kami. Bakit isa? Oh? Net Net? yun eh. Sige. Wala pa. First serve. Ah. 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 In. Ah. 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 Ano? Ah. Saba. 4-3. Ayaw ko sa kanya, pahala sila. Maduga. Ah, fault. Dito ka na, bossing. Malapit lang yan. Lapit ka. Ha? Ah! Ah. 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 Deuce. Deuce. Ah, fault. Kala mo, ha? Yung tsura. Si Kostyuk yan. Sige. Kostyuk, ganyan. Mahilig magganyan eh. Oh. Ah, advantage. Ah, 3-4. Wala pa, Wala advantage. pa advantage po. Ah, Erika Lance. Erika Lance. Sorry. Wow. Hindi yan papasok, bossing. Dito ako kasi lagi napupunta sa line. Oh, di ba? Tete. Lapit ka na, bossing. Lapit ka na. Makakawan na kami. Lapit ka na. Ay! Oh, di ba? 1. Oh, bossing, ikaw na. 1-3. Ball, Lance. Isa pa. Okay lang yan, go. Palit na. Akin na iba. Sige. Take, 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 take. 3-1 ba? Sorry na, bossing. Tingin ka pa ha.
5 love. Wait lang. Love 5 pala. Out. Sayang, go. Go, bossing. Yours. Go. Out. Huh? Ah, in ba? In? Ina. Maduga. Dito ka na. Ah, dito na ba? Bossing. Tangin. In? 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 Bossing. Ay, gusto ko. Hindi marunong magsinungaling. Love 4. Hahabol kami. Huwag kayong mag-ano. Habol. Next life. Ah. Go, bossing. Go! Out? Ah. Hay, naka. 4-1. Warm up muna 4-1. kayo. Nice ka, Lance. Warm up kayo, Stephen. Palo-palo kay bossing. Hey, Lance. Okay. Grabe talaga. Hindi ko napansin. Ang sakit pa naman yun dito. Oo. Wala akong tubig. Next one is Dre Jello, Stephen Nedar. Pero sige, palo muna kayo. Sige na pa inantay natin, dalawa, isa. Dalawa. Si Dalawa Ersan. yung magaling tsaka yung Ersan. Tara, palo tayo. Fuck. Stop muna ba natin? Full Oo. storage ko. Bola. May mga bola pa doon. Lucky! Isa na lang, hindi na sasahabol si Ersan. Ano? Hindi na hahabol si Ersan. Bakit? Sumakit daw tiyan niya. Bumalik daw siya pa uwi. Sige na, tara. Hala, si Nedar. Sabihin mo lang, Stephen, kung go na ha. Ah, game na? Game na daw agad. Hala, wala kang sasabayan. Dito kami, dito, Ano, si dito Ersan kami. wala. Bakit? Di raw tutuloy. We? Oo nga. Oo nga. Yes, oh. Si Ersan, bumalik daw. Sobrang ay baka. Sakit daw yung tiyan niya. Sige, go lang. Tayo. Bossing. Kami. Pauline. Para pa. Kayo, tapos kami. Dre, Jello. MW. Eh. Sige, ikaw. Up, down. Up, down. Down. Kami. Dali. Dalawa. Hindi, up, down. Oh! Down. Up. Sige, kayo. Ay, na ba isa? Ay, si Pauline. Siya na ba si Pauline? Hindi Ha? ata, dumaan lang. Pauline. Hindi pala. Ano? Sino serve? Sila. Kayo serve. Ikaw Ako receive. naman. Nedar! Ikaw mag-receive. Ah. Ay, Pauline, wait lang sa. Ay, Arnie, hello. I'm Jello. Ay, good evening. Okay lang, wait. Naabutan ako lang. So, Wait Ito, lang, sa ayusin na kabila. lang natin ang Jello. ano. sige lang, sir, kahit I-check-in kita. Sige, after na lang neto para okay lang pa. Ay, dito oh. Maluwag. Thank you. Go.
Oh. Naka-play na to, Lucky? Play na. Ha? Ay, tingnan mo nga ulit. Wait. Bossing, patingin nga kung play. Ay. Ah, naka-play na pala. Nice. Ganda. Shot. Tangin na. 5. Love 5. Ay. Sige. Ball coming. Fault. Nice. Oh. Sorry. Ball kami. Sorry, Buday. Ay, ako pala mag-receive. Mapakan mo, Jello. Okay na yan. About fault, 3-0. Ano score? 3? Ah. Fault. Ha, gay. Daibu. Kaya na pogi. One more. One love. Good ba? Shot. Shot. Ah. Sorry. Nasobrahan din ng brush siya. Sige. Ay, nako. Ay, out. Shit. Pag nasa harap si ano, ilob mo. Si ano. Sobrahan din yung lob ko ah.
Ano na? Hala, 3 na. Hi, yes. Ball. Thank you. Tang ina kung pumasok. Tang ina. 4. Isa pa. Ang pangit ang bigay. Shot. Shot. Goal! Ay. Okay lang. Ball Ball. kami. Oy, sabay. Sorry, sorry. Ang hilig niya sa front. Pag harap yan, ilaw mo siya. Ilaw. Kakainis. Ge. Kakainis pala, no? Ganyan. Fault. Fault. Shot. Out. Okay lang. Dito ako sa harap. Ay, wait, wait. Gigi. Sorry. Ay, sorry. Ball coming. Wow. Ay. Sorry. Shot. Ay. Two love. Game. Di pa? Ay, di pa. 4 pa. Oo. Sorry, sorry. $15. Nedar. Sorry. Diyan ka na lang, oh. Sa gitna.
Wala pa, wala pa. Wala pa. Hindi pa rolling. 3, 2, 1, action. Shot. Yay! Nakascore na kami. 4-3. Yay! Score na kami. Naputosag na. Yawan na umaya na yan. Bababa ata yun dyan. Hindi. Sige lang. Ano na, Dus? Nadarpol. Thanks, bossing. Sa pa. Shot. Ah! Advantage. Ball coming. One more. Talon ka na lang. Use. Tumili na lang. Sudden. Ayun oh. Sudden. Sudden na lang. 1 na ba sila or 2? 2 na, no? 2? Ah. 1-0 pala. Mag-2 pa pala, akala ko. One. Ah, 1. Ah, so kung mana 2-1, 2-0. 2 love? 2 love, love pa kami. Tama, 2 love. 2 love, tama. Nalito na ako. Wait. Sino ba? Oh, first. Wala pa kaming score. 1 love pa. First. Second. First. Tapos na pangatlo. O, pag manalo kayo, mag-2 kayo. Tama, 1 love. 1. Tapos, so 2 love. Okay, tama. Sada na to, bossing, ah. First. Game. 2-1. Jello, ikaw na. Akan. Ay. Marami na. Game. Ah! Shit. Ay, nako. Yung bola. Love 5. Ay, shit!
Shot pa. 3 love. Five, 3. Wait. Three. Guys, tingnan nyo gagawin ko. Pepekein ko yung paghampas. Pasok yon. Ako na. 4 4-3. Bossing 4-3. Pista pinagpulit pa ako. Watch nyo guys. Watch nyo, pepekein ko to. Ay! Diyos! Giatay ko dasay. Watch ka. Pasimple lang si Neda. Kasi ako morning eh. Oh! Ay! Advantage? Advantage, no? Oo. Ball. Ball, please. Isa pa. Ah. Ay, wait. Sorry, sorry. Sorry. 3 3-1. 3. Sorry. Line. Line. Line ba? Out. A fault. Fault daw. Shot. Ang ina.
Sorry, sorry. Oo. Double fault. Tang ina. Ay. Ay, sorry, sorry. Fault. Long, ano yun? Wrong court. Wrong court, double fault. Ano ba tawag dyan? Wrong service box. Shot. Out. Sorry. Gigil ako. Bakit? Wala lang, nagigil lang ako. Shot. Puta. Sorry, father. Advantage. Advantage ba? Ah, okay. Wala, mananalo na sila. Di yan. Yours. Ah! Ba yan? Hindi Ayos. gigil ka. Nice game. Game na 4. Next. Wait lang. Nice. Hello, Andre. Ay, Taga saan ka? dito lang actually. Pero Saan yung bahay mo dito? sa Pleasant. Ah, lapit lang. Pleasant. Pero childhood bahay kasi namin. So, not from Marikina. Nedar. Oh, layo. Hindi naman ko pa ma'am. So far, wala. Gaano talaga kaganda ang sapatos sa Marikina? Diyan ka. So, yun. So, Pero galing kang Pleasant ngayon. galing ang Katipunan, tapos umuwi mo lang. Oh, umulan pa. Wala, sobrang na-traffic sa Shucks. Sunday pa. Next is, kaya pa, sir? Ha? Arnie kay sana? Kaya pa? Arnie, Stephen, Lance, and Nedar. Kaya pa, sir? Sulitin natin. Taga saan pa siya? Marikina. Ikaw? Marilao? Marikina. Marikina, oh my goddess. From the land of shoes. Diretso ka lang, huwag ka mahiya. Oh, ano ba yan ang hiya? Okay, ako ang nag-iisang... Ang tawag ba dito? Ayoko po. Dumasing ah. Ito ay friendly match. So... bigay mo kay Nedar. Yeah, basing paano nga kami. Bola sila mag-serve.
Yare.